Molweni bethunana, ndifuna uqonda Melo, uyabo, because of ngoku uJuni uyaqala, uyayibona iyaphela iholiday kaJuni nizawuya esikolweni. So yintoni oniyifundileyo njengoba benihleli phantsi xa niya esikolweni? Afika nithini kubantu, nithi yintoni eniyifunde ngeholiday? Okay, ndibuza apha, nizawufika nithini ebantwini? Sithi kuthiwa esikolweni sinempumlo enkulu. Ndithetha uba le nto kaJuni njengoba iholiday, yintoni eniyifunde kwiholiday Melo? Nifunde ntoni apha kwiholiday? Andiyi esikolweni. Andiyi esikolweni. Khanguye tu. Ndiyabuza mfondini uba yintoni eniyifunde eholideyini? Yima ke njengoba Melo uye esikolweni iimiss zirhola nge-20, ucinga uba zirhole nini wena? Umbuzo umile bhuti. Ucinga iimiss zirhole nini? Ndicinga le nto imali 50 rand ke siya esikolweni. Ndicinga umntu ke siya esikolweni umntana upiwe imali zojubujub. Okay, wena Melo? Umntana, umiss, utishala, ibhokhwe, igusha. Yes.